Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ирыцаҳҵоит абри астудиаҿы ишиашоу ицо аефирқәа рымҩаԥгара. Арҭ амшқәа рзеиԥш иахьагьы ҳара ҳрылацәажәоит ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьеи уи иадҳәалоу атемақәеи. Уаха хаҭалатәи ҳаиҿцәажәара далахәуп аполитолог Далила Ԥлиаԥҳа. Далила Чичиԥҳа, хәлыбзиақәа, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиа жәбеит. Ҳтема хадала ҳалагоит ҳаиҿцәажәара. Ажьырныҳәа 9 инаркны 12-нӡа ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа, аҩныҵҟа аполитикатә хҭысқәа рыхәшьара, ахәшьара арҭахьеит ҳтәыла ауаажәлар, доусы ргәаанагарақәа еиуеиԥшым, жәаҳәарада. Аполитологцәа рганахьала иарбан хәшьароу арҭ ахҭысқәа ирышәҭо, хаҭала шәара? Зегь раԥхьаӡа иргыланы исҭахуп аԥсуаа ажәлар, Аԥсны иқәынхо зегьы ҳазҭалаз ашықәс ҿыц рыдысныҳәаларц. Аԥсҭазаара бзиа, уи нас изҭахым ҳәа уаҩытәыҩса дыҟаӡам. Агәалаҟазара бзиа, агәамч. Ииашоуп, даара ирццакны, ирласны ҳалагеит ашықәс ҿыц, аха аринахыс аҭшәантәалара ачҳареи Анцәа иҳаҭ. Агьырахь, ҳашԥахәаԥшуеи имҩаԥысуа ахҭысқәа, имҩаԥысыз ахҭысқәа? Абарҭ зегьы ахәшьара асҭоит ҳәа салагом, аха уи салагаанӡа исҳәарц исҭаху, формала уахәаԥшуазар, ганкахьала уахәаԥшуазар, харантә уахәаԥшуазар, аԥсуа ҳәынҭқарра егьырҭ аҳәынҭқаррақәа излареиԥшым ыҟаӡам. Урҭ аформа, аҳәынҭқарра иазԥҵәо аформақәа зегьы ара иҟоуп. Ара иҟоуп аҳәынҭқарра азакәан хада, Конституциа. Араҟа иҟоуп азхаҵара, ииашоуп, имаҷны азхаҵара ҳарҭеит, аха усгьы зегь дара роуп, ҳазхаҵоуп, ҳхьыԥшымуп. Араҟа иҟоуп амчрақәа реихшара, араҟа иҟоуп азакәан аԥызҵо амчра, агьырахь аӡбаратә амчра ыҟоуп, иҟоуп ахԥатәи амчра, уи зегь реиҳа знапы ианылаша, абарҭ ахмчрак уи аҳәынҭқарра ареспубликатә форма иазԥҵәо. Абарҭ зегьы рганахьала даара ибзиоуп, даара иманшәалоуп, нас, ҳҳәынҭқаррам узҳәом. Аха ҩныҵҟала ҳахәаԥшыр, ҳара еиҳа иаҳбарҭами, егьырҭ инаԥшуа раасҭа, инаԥшуа аҭҵааҩцәагьы ибзианы ирбо. Ҩныҵҟала ҳахәаԥшуазар, иҟалаз ахҭысқәа, акы, иара аконституциа, иара ҳзакәан хада. Зураб Ачба иҳәон, абри аконституциа здызкылаз среиуоуп саргьы. Саргьы снапы сҩахеит. Избанзар, иҟан убри аҩыза аҭагылазаашьа, даара икьаҿны амшқәа ҳаман, иҳадҳамкылар ауӡомызт, избанзар, Женеватәи аиԥылараҟны ԥшьганк ицоз. Аиԥылараҟны ҳара ҳашҳәынҭқарроу, азакәан хада шҳамоу арбатәын. Убри аҟынтә иҳадаҳкылеит. Аха иара ииҳәоз убри акәын. Аԥсынра, ҳара ҳзакәан хада излаҳәо ала, иеибагоу, адырра змоу ауаҩы дахагыланаҵы, уи ус даара ибзианы ицоит. Аха ус акәымкәа, маҷк ихьысҳау, мамзаргьы маҷӡак иадамзаргьы здырра маҷу даннанага, уи азакәан еиламгаӡакәа, нбанк иадамзаргьы днамыхаӡакәа, аԥсуаа ықәихыр ауеит, аԥсуа ҳәынҭқарра ықәихыр ауеит. Уи иаанаго уиоуп, ҳара ҳзакәан хадараҟны амчрақәа зегьы апрезидент инапаҵаҟа иҟоуп. Убыс ишьақәыргылоуп ҳара ҳконституциа. Зныкымкәа, рҩынтәымкәа, рхынтәымкәа, нас алхрақәа еснагь иҳамбо, уахь инеиуаз зегьы раԥхьа идыргылоит, иаҭахуп аиҭакрақәа, иаҭахуп аиҭакрақәа, иаҭахуп аиҭакрақәа. Уи зегьы иаҳҭаху ауп. Аха акык-ҩбак, сара лафны иалаҳхуеит ҳкафедраҟны, абри акәыбры уцҳа анырра ауп. Абас апроблема дуқәа ацуп ҳара ҳконституциа. Ажәлар агәынамӡара аадырԥшуеит, егьиашоуп. Ани ҳагуп, ари ҳагуп, ари ҳагуп, иҳагқәоу даара ирацәоуп. Аха изхароу аӡәы заҵәык ирбо апрезидент иоуп. Иааины изхароу дгәамҭаӡакәа апрезидент дықәаагоит. Аҵарауаа изларҳәо ала, 600 шықәса раԥхьа Италиатәи ахәыцҩы ду, аҵарауаҩ ду Макиавелли иҳәон, аҳәынҭқар данахырҳәо, Ажәлар гәырӷьаны напеинҟьарыла иаԥылоит, аха аӡәы игәы иаанагом. Еицәоу дшааиуа ирдыруоу ирзымдыруоу? Насгьы иааиуа дзусҭада, ирдыруама? Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп Аԥсынра. Иаабарҭазма абри? Ииашазма абри имҩаԥысқәа аусқәа? Иаҳбарҭазма, мамзаргьы ӡәыр ус акәымкәа абас ҟаҵатәуп ҳәа ӡәыр иҳәо иҳаҳама? Хымԥада, агәынамӡара шыҟаз зегьы ирбарҭан. Иахьа аполитикатә интерес змам уи даара иахьысҳауа аӡәы иакәзар ҟалап, мамзаргьы даара иаашьо иакәзар ҟалап. Ҳтәылаҿы ус еиԥш иҟоу ауааԥсыра ыҟамзаргьы ҟалап, иара аполитика интерес змам. Хымԥада, хымԥада, хымԥада. Акы иазгәасҭарц исҭаху, аполитика химиа иаҩызоуп, физика иаҩызоуп, математика иаҩызоуп, ари маҭәароуп. Ари ҭҵааны иудыруазароуп иахәҭоу уҳәарц азыҳәан. Лафны ирҳәоит, сара дсымбац афутболи аполитикеи инҭырҳәцааны иззымдыруа аӡә дыҟоуп ҳәа. Абас ала нас аинтерес ду аадырԥшуеит. Ганкахьала уи даара ибзиоуп, нас, ажәлар зегьы аинтерес рымоуп, аха даҽа ганкахьала уи рыцҳароуп. Избанзар, уи знапы иану, знапаҵаҟа иҟоу иус акәзароуп. Агьырахь, анхаҩы дынхароуп, аҵарауаҩ иҵара мҩаԥигароуп, аспортсмен испорт дазыҟазароуп, ашәаҳәаҩ ишәаҳәара наигӡароуп, аусуҩ иусура наигӡароуп. Дасу иус иара дадгылазароуп, аполитика уи даҽа формак амоуп, уи даҽа џьоукы ирусуп, уи даҽа џьоукала. Аха абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟазҵаз, нас, агәынамӡара рацәаны иахьыҟоу ауп, агәынамӡара ахьаадырԥшуа ауп, аха исымҳәеи, авба зырҭо иакәымкәар, аҳәынҭқарра аиҳабы, уи иагьиашоуп, избанзар, азакәан хада аҟны иара дзаҵәыкоуп ҭакԥхықәрас иҟоу зегьы змоу. Убри азыҳәаноуп ҳашьцылеит шьҭа, аӡә дықәаагоит, даҽаӡә даагоит, аӡә дықәаагоит, даҽаӡә даагоит. Ари рыцҳароуп. Ари аҳәынҭқарра ҵнашәаауеит, ари аҳәынҭқарра рыцҳароуп, ари инаԥшуа изыҳәангьы даара ҳланарҟәуеит абри аҩыза аҭагылазаашьа. Нас иарбан мҩақәоу иазыԥшаатәу, нас, ҳполитикатә, аҩныҵҟатәи ҳполитикатә ԥсҭазаара ҭышәынтәаланы, аилибакаара аҟаны, аусура ишықәнаго, ишьақәыргыланы аҟаҵара азыҳәан иҟаҳҵар акәуи? Аполитологцәа ишԥажәбо абри апроблема аӡбара амҩақәа? Аполитологцәа ишырбо амҩа уи нас, уи хазуп, уи теориоуп. Аха рыцҳарас иҟалаз, апрактикаҿы еснагь ус иалҵӡом. Рыцҳарас иҟалаз, ҳара иааиуа астатиа хәыҷқәак ана ианылоит, ара ианылоит, ара ианылоит, аха ӡәыр даԥхьома? Ӡәыр дазхәыцуама, ӡәыр идикылома, ӡәыр иҳәахьома агәыԥ еиҿкааны, уара абарҭ ирҳәо ҳазыӡырҩыпи? Уи акәым, асоциологиа наука иахьа Аԥсынра иахьыҟам, ҳара ҳҳәынҭқарроуп, иҳамазароуп ажәлар ргәаанагара, ани Facebook мацара акәымкәа, ажәлар ргәаанагара иҭҵааны иҳамазароуп, дасу ииҭаху, иибарц аҳәынҭқарра, иибарц ишиҭаху. Абарҭқәа зегьы иахьҳамам иазкны, нас аҵарадырра адгалара иҟарҵо, уеизгьы-уеизгьы, абри абас иҟашәҵароуп ҳәа уажәы аҵарауаҩ днеины аиҳабыра ихы ԥхеишьо днеины абас иҟашәҵароуп ҳәа изҳәаӡом, егьрыдыркылаӡом, избанзар уара ахшыҩ ҳаурҵома? Ҳара иҳамдыруа иҟаҵатәу. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟамлароуп аҳәынҭқарраҟны, иҟазароуп аиҿкаарақәа, иҟазароуп аҳәынҭқарра ахәыцра, аҳәынҭқарра азнеира. Ара, нас, хымԥада, зегьы зхароу аконституциоуп ҳҳәар, уигьы иагьиашам, аха иагьиашоуп. Избанзар, еихышәшәа-еиҵышәшәа иҟазароуп аҳәынҭқарра аформақәа русура. Апарламент аус зуа, анагӡара аус зуа, аӡбара аус зуа, абарҭ зегьы дара-дара дасу дахьыҟоу ихы дақәиҭзароуп. Ателефон азин ыҟамзароуп. Аха иаабо даҽакыми. Агәынамӡара абри азыҳәан ами изыҟоу. Аԥсынра даара имаҷуп. Ари Урыстәыла акаршәра дуӡӡақәа иузрыдкылом. Хыԥхьаӡаралагьы даара ҳмаҷуп. Убри аҟынтә иаабарҭоуп дасу игу ибзоу, дасу иҟаимҵо. Ус акәымкәа, аиҳабыра, аҳәынҭқарра аиҳабы дҩагыланы ажәлар рахь аус жәу, аусужәура акыр шәоуеит. Анхаҩы ииҭаху иахьа иааирыхуа, акыр злыҵран имоу аԥара алихыр иҭахуп, ихатә џьабаа. Уи уара сара нас аҿырԥштәқәа ааганы уажәы уахь сагәылалом, анхацәа сара сеиҳа ирдыруеит проблемас ирымоу, аха иахьа анхаҩ иааирыхуа, иара иаасҭа аџьармыкьа инаганы иқәгыланы изҭиуа иаҳа хашәалахәы имоуп, инапы ҿаҳҳаны арахә иааӡо, ииҭиуа раасҭа. Араса ҳҳәан иалҵыз жәбоит, амандарина уи иалҵыз жәбоит. Абарҭқәа уи нас хыхь ишьҭоуп. Абарҭ агәынамӡара ду цәырыргоит. Еиҭах зныкымкәа, рҩынтәымкәа исҳәо убриоуп, аҳәынҭқарра иара аинститутқәа аус руроуп, еиҿкаазароуп, ажәлар ирзааигәазароуп. Ажәлар ирзааигәазароуп дасу имҩаԥиго, инапы злаку, алафны иалаҳхуеит аминистрцәа реилазаараҟны. Хазы-хазы аминистрра угар, уа аус зуа еиҳа еиҳауп, хыԥхьаӡарала аус зуа, адгьыл иқәаарыхуа роума, егьырҭ аминистерствақәа роума аус зуа раасҭа. Ари рыцҳароуп, ари гәнаҳароуп. Швеицариа аҳәынҭқарра дууп, ҳара ҳаасҭа 7 миллионки бжаки иреиҳауп. Аҳәынҭқарра амаҵ азызуа бжьҩык ыҟоуп ауаа. Шаҟа аҳәынҭқарра ахьысҳауа аҟара, убриаҟара еиҵыхуп иара аус азызуа ауаа. Иҳамдыруеи шаҟаҩ аминистрцәа реилазаараҟны шаҟаҩ ауаа аус руа? Ԥшӡала аус рулааит, аха урҭ русура уеизгьы-уеизгьы ԥара дукгьы рымам, аха зегьы рыҽшьны уахь инеир рҭахуп. Абас изыҟалаз аформақәа шьақәыргылам. Аҳәынҭқарра аус еиҿкаара иагқәоу рацәоуп. Избанзар, ачынуаа рахь анеира иахьа ифеидахеит. Иахьа уахь анеира азыҳәаны зҽызшьуа ауаа рацәахеит. 91 шықәса рзыҳәан ани иахьатәи апарламент ҳәа ҳзышьҭоу аналырхуаз, нас усҟан аус зуан ауниверситет аҟны, ибзиаӡаны исгәалашәоит. Аидгылара. Раион цыԥхьаӡа иааизаны ирҳәон, абри дахәҭоуп, абри дахәҭоуп, абри дахәҭоуп, абри дахәҭоуп ҳәа ирыдыргалон. Шәнеи, ҵарадыррала, ԥсыцқьарыла аусушьа удыруеит, иухәҭоуп ҳәа. Абас иеизыргаз акәын ахьтәы ҳәа иахьа уажәраанӡагьы шаҟа шықәса ҵуа изрышьҭаз, избанзар, аԥсуаа иреиӷьыз рхаҭарнакцәа, ажәлар, ишԥарҳәо, ура ҳәа иалырхыз роуп абарҭ. Ажәлар ирылҵыз, дара ажәлар ирылҵыз роуп, ажәлар хьаа зхьааз роуп. Фышықәса абарҭ ауаа аҳәынҭқарра аус ада рхатә ус шыҟаз рхахьгьы иааиуамызт. Далила Чыча-иԥҳа, хыхь иазгәашәҭеит, ҳара ҳҳәынҭқарра маҷуп, ҳара-ҳара ҳазегь ҳаибадыруеит, ҳаграқәа ҳдыруеит, зегь ҳбоит, зегь ҳаҳауеит ҳәа, жәаҳәарада, уи ажәлар зегьы ирбарҭоуп, аха ҷыдала шәара, аполитологцәа, шәнапы иану усуп заанаҵтәи азгәаҭарақәак рыҟаҵара. Абри иахьа зыӡбахә ҳамоу атәыла аҩныҵҟа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа азгәаҭан ишәымазма шәара, анализк аныҟашәҵоз, абас еиԥш иҟалар ҟалоит ҳәа уажәраанӡа ус еиԥш азгәаҭарақәак ыҟазма? Иҟазҭгьы иаҳҳәап, ус жәаҳәарада иара анализ аныҟашәҵо, абарҭ ишәымоу азгәаҭақәа шәыманы аиҳабыра шәрыдҵаалахьоума, аимадара шәыбжьоума, шәыбжьазма ахааназ, ишԥаҟоу, ишԥашьақәгылоу абри шәусеицура? Бызҵаара даара исгәаԥхоит, избанзар, иҭышәынтәалоу аҳәынҭқаррақәа рҟны, иара Урыстәылагьы иҟоуп аҵарауаа, иарбан закәанзаалакгьы ирыдыркыло, убырҭ ирырҭоит раԥхьа. Шәахцәажәа, шәахәаԥш, аҵарадырра ишаҳәо ала, инҭкааны шәазхәыцны, иагу-иабзоу шәахәаԥш. Агьырахь аполитикатә форма, уи ҳара ҳахәаԥшуеит, уи ҳара ҳадгылоит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам Аԥсны. Уажәраанӡа иазгәаҳҭеит ҳанцәажәоз, абри аҩыза, нас, ҭҵаарак ҟаҵаны иуман унеиргьы, алаф алырхуеит. Избанзар, иахьа рацәак иҟам аԥышәа аҵарауаа ирҳәо иақәныҟәаны аҳәынҭқарра аусура аиҿкаара. Иҳамаӡам абри аҩыза аԥышәа. Убри аҟынтә егьирахь, нас, избарҭам дзусҭада аҳәынҭқарра иагу иабзоу? Астолгьежьқәа мҩаԥаагоит, ауниверситет аҟны аконференциақәа, азеиԥш наука ахаҵгылаҩцәа аус азызуа, аҭҵаарақәа мҩаԥызго, хымԥада, иҟоу иану, уи зегьы иаҳбарҭан, уи иаҳҳәон зегьы. Иахьа, нас, аҳәынҭқарра аҟны аус азызуа ачҳара аарԥшра, гәаӷь зызҭоу аарԥшра, абарҭ русура даара акраҵанакуеит аҳәынҭқарра аҟны. Ииашоуп, ани ҳконституциа иагқәоу рацәоуп, аха агәаӷь зызҭоу аӷьараҳәа иҩагыланы, абри уара бзиоуп, закәанла уара, нас аҭакԥхықәра удымзаргьы ухы иадуҵароуп уанминистрха. Абри агәаӷь анаҳҳәа, хымԥада акраҵанакуеит ауаҩы иԥсҭазаара аҟны аиҳабы, еиҳарак аиҳабы ихымҩаԥгашьа аҟны, Владислав Арӡынба изыҳәан иаҳҳәон, иҵарадырра анаҩсангьы агәаӷь зызҭоу ҳәа. Абри иазкны ачҳареи агәаӷь зызҭоу иаазгарц сҭахуп ҿырԥштәык. Зегьы ирдыруеит Рим, Италиа, жәытәӡатәи Италиа Рим иақәлараны иҟан. Абри иақәлараны иҟаз ахаҭарнакцәа нарышьҭит. Еибашьрыла дара шаҵахо рдыруеит, рхы иҭагалан иҳазрашәҳәа. Абра нас арруаа еизаны иааиз ирыдыркылоит. Арҭ Рим нас ҳәынҭқарра, қалақь аҳәынҭқарра дуун, ҳара ҳиааиуеит рҳәеит, шәеибашьыргьы. Мап, шәара шәаҵахоит, шәара шәаасҭа ҳара ҳаразыҟаҵоуп, хыԥхьаӡара ҳрацәаҩуп ҳәа, абас аимак-еиҿак ахьрымаз, ар реиҳабы дҩагыланы, усҟан ижәдыруеит, афымца ыҟамызт, абри аԥсабара хәша иҭшьны, амца ббыҳәа иакны иҟаз ар реиҳабы днеин, иҭаҷкәым аараҵәан, амца иахеикит. Аббыҳәа иҭаҷкәым абылра иаҿуп, итәоу зегьы еилаганы ихәаԥшуеит. Ижәбома, иҳәеит, абри шаҳаҭра ауеит, шәара шәдәықәлар шәшаҵахо ала. Абри аҩыза ачҳареи агәаӷьи ааирԥшит. Ииашаны, ԥыҭрак ашьҭахь Рим ианақәла, убри аҟынӡа ргәы ҭиҟьеит, иаҵахеит. Ҳара, нас, абри аҿырԥштәыс иаазгарц сҭахуп, ҳаибашьра анцозгьы, қырҭуа-аԥсуа еибашьра анцозгьы, шамахамзар дыҟамызт иззымдыруаз ҳҳәынҭқарра 1100 шықәса шахыҵуаз. Дыҟамызт уи иахымҽхоз. Насгьы аԥсуаа ирҳәоит, аҿы иаҳәо ахы иацәыӡӡом ҳәа. Сара хәыҷык иахьа сзыцәшәо, агәкаҳара рылыжжуа иалагеит ҳуаажәлар. Ани иҟам, ари иҟам, ари иҟам, ари иҟам рҳәоит, аха абри ачҳара аарԥшны, абзиарахь рхы кыдҵара, ауаа рацәажәара, рызнеира, ԥсуаҵас. Ари аӡәгьы уи азакәан закәануп, уи нас дарбан милаҭзаалакгьы ихатәы формақәа иара имоуп, иус еиҿкаараҟны, иҳәынҭқарра еиҿкаараҟны, аха аԥсуара аҳәынҭқарра иахәаша усуп, иацхрааша усуп, иаԥырхагаӡам уи. Убри аҟынтә аԥсуаа реиҿкаара аҟны, аԥсуаа рымацара рыдагьы аҳәынҭқарра аус еиҿкаараҟны аԥсуара даара ахыхәара ауп ҳәа иарҭап ҳәа сгәы иаанагоит иааираны иҟоу аҳәынҭқарра иахагылаша ауаа. Агәаӷьрагьы аадырԥшып, ачҳарагьы аадырԥшып, аԥсуаа мыцхәы аццакра ҳалоуп, аха абраҟа аҳәынҭқарра аусураҟны, аҳәынҭқарра ахаҵгылараҟны ачҳара дуӡӡа аҭахуп, избанзар иаҳхыҵуеи ҳара? 25, 26 шықәса роуп иаҳхыҵуа. Ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳшьақәгылоижьҭеи. Ҳәынҭқаррак аҳасабала. Агьырахь ҳахәаԥшып еиҭашәынтәала аҳәынҭқарра. Сара ибзианы исгәалашәоит, телехәаԥшрала иаҳдырбон Горбачиов премиер-министрс дыҟан, Лондон даннеи, идырбоит. Нас дара рштандартқәа, рбираҟқәа, егьи зегьы иахыҽхәаны ирҳәоит, 100 шықәса раԥхьа зхы иақәиҭыз алхрақәа мҩаԥганы Лондон агәҭантәи аиҳабы далырхит. Аха иахьа урзыӡырҩыр, дара апарламент аҟны инеицәажәо, агәынамӡара аадырԥшуеит, иахәҭоу азакәанқәа ҳамаӡам ҳәа. 100 шықәса инареиҳаны иҵуа. Урҭ рыдагьы Исландиа аҳәынҭқарра хәыҷӡа раԥхьаӡа апарламент аԥызҵаз Рейхстаг ҳәа. 130 шықәса рзыҳәан, шәазхәыц ишаҟа шықәса цахьоу, ҳара иаҳҭахуп иаарласны, ирласны, аха аҳәынҭқарра аргылара, ишазгәаҳҭаз еиԥш, ишаабо еиԥш, ари зегь раԥхьа иргыланы аџьабаа дуӡӡа аҭахуп, аусура дуӡӡа аҭахуп, аамҭагьы рацәаны иаҭахуп, аха ҳазҿыԥшыша аформақәа ҳамоуп. ҳазхәаԥшыша аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп. Убырҭ ҳрыхәаԥшны агәра згарц сҭахуп, зегьы иааиуа иҟаиҵап, Анцәа дҳацхраап ҳәа, иҟоуп лаф алхны изҳәо, ҳара аԥсуаа ҳхымҩаԥгашьа иахьа даара иҳарманшәалеит, зегьы Анцәа идаҳҵеит, уи ҟаиҵап иара, ҳара ҳаштәоу зегьы ҟаиҵоит ҳәа. Ус акәымкәа, сара иҟасымҵар иҟазҵода? Сара снапы злаку, сара саҟара ибзиан издыруада? Абас ҳазхәыцны, абас ажәлар рхы кыдҵаны иаҳзеиҿкаар аҳәынҭқарра аусура, хымԥада, ҳԥеиԥш бзиахап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аан, Далила Чеча-иԥҳа, ажәлар рҿы лассы-лассы ирҳәалоит, абри ауаҩ ҿыц данаауа, ҳгәыӷра ҿыцқәа идаҳҳәалоит, иара ахада ҿыц даҽакала, хымҩаԥгашьа ҿыцк алеигалап, аҳәынҭқарра аҿиашьа ҽакала дазнеип ҳәа. Аха нас аамҭа цацыԥхьаӡа, жәаҳәарада, иҟалоит ахадара ҿыц иҟарҵо згәамԥхо, агәынамӡарақәа аазырԥшуа уҳәа убас иҵегьы. Избан абри ҳцан ҳаан ҭагылазаашьак зыҟало ҳҳәынҭқарраҿы? Мамзаргьы ииашаҵәҟьан ирҳәо иашазар, ҿыц ишьақәгылоу аҳәынҭқаррақәа рҿы ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа лассы-лассы иаҳԥылалоит. Ҳаргьы урҭ ҳархыԥхьаӡалоуп, ҳара иалкаау ҳәынҭқаррак, ма милаҭк ҳакәӡам ҳәа зыԥхьаӡо ауааԥсыра ирҳәогьы иашазар, избан абри, ҳагхақәа рырҽеира ҳзашьҭами? Еилыскааит. Ани ҿыц зшьапы ықәзыргыло аҳәынҭқаррақәа рыдагьы ҳара иахьа ҳаизҳара злаҟоу ала, ҳаиҿкаара злаҟоу ала, абри ҳара ҳаиԥш иҟақәоу, хымԥада, иааиуа аиҳабы амнахь ҳаихәаԥшны, абри дзакәоуп ҳаҽшьны ҳзышьҭало. Дзыжәлада? Дызусҭада иани иаби, изусҭцәада ианду иабду, иарбан қыҭоу дахьатәу, иарбан қалақьу, иарбан раиону, дабантәи иааи, дабаҟаз, дызҿиз, абри зегь раԥхьаӡа иҳаргылоуп. Имада, ихӡыда, зегь раԥхьаӡа. Аха шамахамзар, иааиуа ауаа, аӡәы ҩыџьам, 10-ҩыкгьы ҳаман. Аӡәы, нас ус, атәы здыруа ирҳәон: уара, иара ҳишьҭамлап, ҳрыхәаԥшып, иҵагылоу, ицхраауа, изусҭцәада? Ирылшозеи, иҟарҵозеи, ргәы иҭоузеи? Ирымоума аҳәынҭқарра шдыргыло? Иҩны ишьҭырхыма? Иҭҵааны ирымоума? Абарҭ ркоманда ирбарҭоума аԥеиԥш аҳәынҭқарра зеиԥшрахаша ҳәа? Абри, хымԥада, иҳаҵаӷәӷәоуп. Иааиуагьы, иахьанатәгьы зегьы ззыԥшу дызусҭада? Аха, шамахамзар, аӡәгьы дҵаауам, игәы иҭоузеи, изеиԥшроузеи, изусҭцәада ивагылоу? Шаҟа рдырра ҳаракуи? Рыҩаӡара абаҟоу? Ԥсыцқьарыла иҟоума? Русушьа иаадыруама изусҭцәоу? Мамзаргьы иаабахьоу аҵкыс еицәахома? Абри ҳагәылԥшны иалаҳхуа, ираӡаны ҳазымнеир абри аус, ҩымз роуп алхрақәа иаҳзынхаз. Ҩымз рыҩныҵҟала аполитик дузааӡаӡом. Ҩымз рыҩныҵҟала аҳәынҭқарра ахи аҵыхәеи узынарҳәы-аарҳәӡом. Ҩымз рыҩныҵҟала ауаа узааӡаӡом. Аха иҳамоу ауаҩра ҳхы иархәаны, ҳдырра ҳхы иархәаны, ҳаизхәыцып иааиуа, ивагылоу, ирҭаху. Аԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥш ишахәаԥшуа, зегь раԥхьа абри ҳаргылар, сгәанала, маҷӡак иадамзаргьы ҳнаскьазшәа збоит. Ус акәымкәар, иҟауҵозеи? Амала зегьы ирҳәо акоуп. Шәус еиӷьаҳтәуеит, атәанчаҩцәа ирацәаны ишәауеит, шәус бзиахоит, аҳәынҭқарра ани ҟаҳҵоит, ари ҟаҳҵоит, ари ҟаҳҵоит ҳәа, уи дасу ҳахьтәоу, егьи ахк ҳҳәап. Иҳаҳахьоу, иаҳбахьоу апланқәа. Уи ҳааҟәымҵӡакәа иҳаҳауоуп. Уигьы бзиа иаабоит ианҳаҳауа. Жәаҳәарада, аха лассы-ласс иаҳҳәалоит, азакәан ақьаад иануп, ақьаад аамышьҭахь уаҳа иара ҿиашьа амам ҳәа. Урҭ апланқәагьы иара ақьаад аҿы ианынхо, нас аҿиашьа анамеиуа иҟаҳҵар акәуи? Абыржәы ааскьа, нас, аҵара дуқәа змоу аурысцәа еилатәаны еилацәажәон абри аполитикатә ҭагылазаашьа дара рҟны ишыҟоу. Третиаков имҩаԥиго уи, нас, ижәдыруеит, даара ибзиаӡаны ауаа дырцәаа диԥхьалоит. Дара хьаас ирыманы излацәажәоз, изыхцәажәоз убри акәын. Атәым ҳәынҭқаррақәа, иарбанызаалак зегь раасҭа, даара илаҟәуп ҳара ҳполитикатә культура, ҳаҩнаҭатә культура, абарҭ ҩ-хкык акультура алырхит. Азакәан пату ақәҵара, азин апату ақәҵара. Ари аполитикатә культура иадҳәалоуп мыцхәы. Иара аполитикатә культура акультура ду иадҳәалоуп, формак абас иалҵны иаауеит. Абарҭ еимадазароуп. Ибзиоуп аполитика акультура ҳаракымзаргьы, ауаҩԥсы икультура андуха, абнигьы аус адуланы дҩахоит. Абри аганахьала ахьысҳара ду ҳамоуп. Азакәан апату ақәҵара аҭахуп, егьа иҽеимзаргьы, иагьа агха амазаргьы, азакәан нагӡалатәуп. Ауаҩы изин пату ақәҵалатәуп. Сара исҭахуп акәӡам аԥсҭазаара аҟны, аҳәынҭқарра аҟны ус иҟалаша. Зинла, закәанла ииашоума иҟасҵо? Иахьа азакәан аԥыжәара абаго, дара зыҩуа, дара зыхьчаша аҿырԥштәы ҳдырбо, даара ирыцҳароуп иаҳдырбо. Излақәаҳҵари? Ҳара ажәлар пату злақәаҳҵари азини азакәани изыҩуа, изыхьчаша дара пату анырзақәымҵа? Ҳара иҳадыргалоит ажәа ԥшӡақәа. Ҳара иҳарҳәоит абас, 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 абас иҟаҵатәуп ҳәа. Аха Аԥсынра шмаҷу, абни дара рацәак иазхәыцыр рҭахым, аха зегьы иаабо. Убри аҟынтә дасу иҟаиҵо ианаҳбарҭаха, ииҳәо патук ҳзақәымҵо аҟынӡа ҳаннеи, ари зегьы аҳәынҭқарра ҵнашәаауеит. Ари зегьы аҳәынҭқарра аҳаракыла нарҟәуеит. Ари зегьы агәрамгара рызцәырнагоит. Аилибакаара маҷхоит. Аҳәынҭқарра аҳәынҭқарран ианыҟала, аиҳабыра пату рықәзароуп, аилибакаара аҟазароуп. Аҳәынҭқарра иахагылоу ауаа, ачынуаа пату қәҵарыла ирацәажәозароуп руаажәлар. Рызнеира ирылагылароуп инеины. Ани аԥсреи ачарақәа рҟны мацара акәымкәа, унеины ишәыгузеи, абааԥсы? Абыс ҟашәҵа, абас шәоуеит, абас ҟашәҵа, абас шәоуеит ҳәа анхаҩы ихы азышьҭны ианиоуҳәа, аԥсуаа, нас, даара аӡәы ҳиеицәаӡам, хымҩаԥгашьала, ламысла, патула. Анхаҩы иоуа, иҟаиҵо, ишмыӡуа аниба, ҩнапыкла аус иуа. Ҳаиҭарзыхынҳәыр сҭахуп абри ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа, еиҳараӡак ҳгәалашәараҿы инхақәаз, 2014 шықәсеи 2020 шықәсеи еиҿзырԥшуа рацәаҩуп. Убри аан еидызкылогьы урҭ еиԥшуп, хықәкыла ҳәа зыԥхьаӡогьы даараӡа ирацәаҩуп. Шәара шәганахьала ахәшьара зышәуазар, шәа шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, иабанӡеиԥшу арҭ ахҭысқәа, насгьы реидкылара залшома? Мамзаргьы еиԥшымзар еиԥшымзаарақәас ирымоу шәа шәгәанала? Нас, аҳәынҭқарра рыцҳароуп. 14 шықәса рзы иҟалазгьы, 20 шықәса рзы иҟалазгьы. Еиҭах исҳәоит, ари аҳәынҭқарра ҵнашәаауеит. Ари инаԥшуа, арҭ шәрыхәаԥш, ирызмыргылеит аҳәынҭқарра рҳәоит, изҳәогьы рацәаҩуп, иагьиашоуп изҳәо, ирҳәо. Уажәазы, нас, акьыԥхь аҟны иаабоу ареволиуциа рҳәоит. Убри сақәшаҳаҭым сара. Избанзар, ареволиуциа асистема аԥсахра иадгылоуп иаҳа. Араҟа иҟалаз Рыҩшықәсак роуп шәызҿу, 14-гьы 20-гьы. Аиеи, араҟа иҟалаз агәынамӡара. Уи анаҩсаны агәрагараӡра. амамзаара, агхарацәара, абри шәзыҟаҳҵоит рҳәан егьҟарымҵеит. Абри изықәдыргәыӷыз акы аныҟамла, ажәлар ргәы кыдгылеит. Уи, нас, имҩахызгогьы ауаа ыҟоуп. Анаԥшцәагьы рҳәоит, уа, нас, акриминал цәырыргоит, ани цәырыргоит, ари цәырыргоит, аха уа зынӡаск аҽеиӡақәагьы рацәаҩын. Мчыла уаҩы дузнагару, агәынамӡара змам ида? Ргәы кыдгылеит ауаа. Акызаҵәык аформа еиҭасҳәоит, даара ирыцҳароуп абри аҩыза аформа. Аполитикатә еибафара, аполитикатә гәынамӡара, аполитикатә еиндаҭлара, уи закәануп, уи зинуп, уи аҳәынҭқарра иацзароуп. Аха урҭ зегьы ҩныҵҟала иҟазароуп. Знапы иану, знапы иаку ҩныҵҟала, дара-дара акабинетқәа рыҟны идырҽеилароуп. Ажәлар ирылармыжьроуп. Аԥсуаа ирымҳәо, ухылԥа уршәыр, чацкәыԥ иадыргоит ҳәа. Аҟәҟәаҳәа аԥенџьырқәа ирысны ианԥырҽуаз, баҩ-баҩы еиҿышәшәон аԥсуаа бжеиҳараҩык. Избанзар, уи ԥхашьара дуун. Бзиоуп, апрезидент дықәаагоуп. Еиӷьу даҳзаагом ҩымз рыҩныҵҟала. Џьоукы иқәгыланы рыбжьы дыргоит: апарламент форма, апарламент форма. Аха иаҳа иаҳзеиӷьума апарламент форма? Убри хәыҷӡак сажәа сроуцәоит, аха сазааҭгыларц сҭахуп. Апарламент форма шьақәгыларц азыҳәан ишьақәгылазароуп аполитикатә партиақәа. Урҭ роуп еиҿызкаауа апарламент. Урҭ рхаҭарнакцәа. Урҭ рхаҭарнакцәа. Ҳара ҳполитикатә партиақәа алхрақәа анааиуа убысҟан еизоуп. Убысҟан рҽеиҿыркаауеит, убысҟан рыбжьы духоит. Ииашоуп, рыхьӡқәа ыҟоуп. Аха русура рыхьӡада ыҟаӡам. Русура маҷуп. Убри аҟынтә иахьа даара иаҳҭаххаргьы, уи аформа шьақәҳаргылар ауӡом, избанзар иааганы иуртәо политикатә аӡрыжәра маҷӡак иадамзаргьы ирдыруазароуп. Уи апартиа аҟны иоуроуп аԥышәа. Уа аус иухьазароуп, уа ажәлар дрылазароуп, уа ажәлар ирҭаху идыруазароуп, иҵарала днагазароуп, иԥышәа ыҟазароуп. Абарҭқәа зегьы аполитикатә партиақәа ианроу, ҩ-партиак роума, х-партиак роума, хә-партиак роума, уи шаҟа ҟало, уажә 10, 15 ыҟоуп. Ус акәымкәа, абас, ашыла анырхуа еиԥш, абас, ихәны ишьҭыхны, абанҭ ацқьақәа инхаз рыла иаҳзеиҿкаар аполитикатә партиақәа, хымԥада, иарбан формазаалакгьы, Европаа зегьы апарламент форма рымоуп, аха уи дара ргәанала зегьы иреиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом. Апрезидент формақәа змоугьы уи дара ртәала зегьы иреиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом. Агха змам акгьы ыҟаӡам. Шәа шәгәанала, ҳара иаҳнаало иарбан формоу еиҳа? Ҳара иаҳнаало, иахьала сара сзыҳәан игәаӷьуацәоуп аҳәара, избанзар ажәлар ирнаалоуп иалаҳхыша. Аполитикатә партиақәа русура ҳамбаӡац инеиԥынкыланы. Уи бзиоуп, коллективла, хшыҩ аусура, уи даара ибзиоуп. Аха еиҭах исҳәоит, урҭ ӡрыжәзароуп. Абра иааины итәаны, хшыҩ еилаҵарыла аус рурц азыҳәан. Убри аҟынтә, иахьатәи аҭагылазаашьаҟны, ани зегьы, аԥсуаа ирҳәоит, мыцхәылԥа гәырӷьа дагеит ҳәа. Ҳгәырӷьан ҳаԥсуеит, иааиуа апрезидентцәа акандидатра ианықәгылоз зегьы, сара снеир иҟасҵо жәбап, ари еихысшоит амчрақәа, ари еихысшоит, ари еихысшоит ҳәа. Иахьатәи аформа, абри ҩымз рыҩныҵҟала иҟаиҵаша иахьа инеиуа, аихшара, амчрақәа убас еихшатәуп. Апрезидент, апарламент, анагӡара знапы иаку, абарҭқәа, иара аӡбарҭа, абарҭқәа зегьы еихшаны ирымазароуп амчрақәа. Апрезидент ида аҭакԥхықәра змоу аҳәынҭқарра аҟны уаҩ даныҟамла, иҵабгоуп ари аҳәынҭқарра ҳара ҳзы, уи ҳара иаабеит, аԥышәа, апрактика аҟны иаабеит, аԥышәа иаҳнарбеит ус ишыҟаз. Знык дықәаҳҵеит, ҩынтә иқәаҳҵеит, ахынтәраан еиҭа абас ҟаҳҵома? Убри аҟынтә аҭакԥхықәра зегьы апрезидент имамзароуп. Уи рымазароуп аминистрцәа. Закәанла урҭ авбара ҳҭар ауӡом, избанзар имоу иара аҭакԥхықәраз. Зегьы змоу аӡәызаҵәык имоуп. усҟантәи аамҭа азыҳәан. Убас иахәҭан, избанзар аибашьра ҳалҵит. Аибашьра ахьцо, мамзаргьы рыцҳара дуӡӡак, ԥсабара рыцҳара дуӡӡак ахьыҟало, аӡәы заҵәык идыркуеит амчрақәа зегьы. Уи закәануп, уи зинуп, избанзар зегьы еихызшо аӡәы инапаҟны иҟазароуп. Аха 26 шықәса цеит, аибашьра еилгеижьҭеи, макьана ҳара ҳамчқәа аӡәы инапы ишакыз убра инхеит. Абри рыцҳароуп аҳәынҭқарра азыҳәан ҳара ҳҭагылазаашьаҟны. Убри аан амчқәа реихшаразы макьана ҳахиаӡам ҳәа шәгәы иаанагоит? Абри ҳахиамзар ауӡом. Ҳахиамзар ауӡом. Аха аполитикатә партиақәа иара абри есааира алхрақәа раан активла аусура иалагаанӡа уажәаԥхьа рыбжьы мгозар, нас ҳашԥахиахо, ҳанбазыхиахо? Ари аихшара азыҳәаны шаҟантә шәаргьы шәгәалашәоит, саргьы сгәалашәоит, шаҟа комиссиа алаҳххьои. Абарҭ еихшаны иҟарҵоит акомиссиа, азиндырҩцәа, аҵарауаа, ауниверситет аусуцәа, аполитика аусуцәа, аҳәынҭқарра аусуцәа гәыԥ-гәыԥла иртәаны, аха иртәаны реилацәажәарада уаҳа аҵыҵӷәы ҳәа егьҟарымҵеит, аҵыхәтәа ҳәагьы егьҳамбеит. Ус акәымкәа, инеиуа дарбанызаалакгьы, апарламент, апрезидент, егьырҭ зегьы ибзиаӡаны ирдыруазароуп аихшақәа шыҟало. Аполитикатә партиақәа уи уажә азыҳәан, нас, егьышрылымшо даргьы ирбоит, ҳаргьы иаабоит. Аха абас еиҭах зежәымзар 20 ҳәа акомиссиа алхны ирласны иаадыруеит еиԥсахтәқәоу. Аҭакԥхықәра рыцзароуп зегьы, аӡәы имацара иакәымкәа. Акы згым уаҩ дыҟаӡам, акы ааигхацыԥхьаӡа ҳаибарыҩны ҳнеины апрезидент дамҳәан дкаҳажьуа ҳалагар, ари ҳәынҭқарроума нас? Ус иҟаҳҵарц ҳгәы иҭазар, наҟ-наҟ ҳнапы ӡәӡәаны ҳаԥырҵны ҳцап зегьы. Абас иҟамларц азыҳәан аҭакԥхықәра рыцзароуп ирацәаҩны. Далила Чичиа-иԥҳа, жәаҳәарада ажәлар агәынамӡара аарԥшны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҿыц далаҳхроуп ҳәа ус ажәлар рыхәҭак ус еиԥш агәаанагара рызцәырҵит, аха иахьазы иҳәатәуп, нас иарбан гхақәаз еиҳараӡак абас иалкааны иаҳҳәозар, аԥасатәи аиҳабыра ирымаз? Шәара шәгәаанагара зеиԥшрои? Агхақәа акы, ҩба, хԥа, сыздыруам, еиқәышәԥхьаӡар сҭахуп, зегь раасҭа ихадоу агхақәа ҳәа иалшәкаауа. Агхақәа убриаҟара ирацәан, аԥхьаӡара уалагар сааҭла уаҭаххар ҟалап. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аҳәынҭқарра амчрақәа знапы иану, абарҭ хԥа-ԥшьба еиҿкаара, зегь раԥхьаӡа иргыланы гхас ирымоу, азакәан пату ақәырҵом, азакәан нарыгӡом, азин пату ақәырҵом, азин аус ауам. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аҳәынҭқарра ҵызшәаауа абриоуп. Амчрақәа зегьы неиҟараны. Акәытӷьыч дҭакуп, миллионла аԥара зӷьычыз чынуаҩуп. Апарламент ахь инеиуа, шәымдыруеи, уа раԥхьа инеиз, ишнеиуагьы ижәдыруеит, аҭарчеи ргошәа еиԥхныҩлан ицоит. Изыхәҭоу абжьы ирҭаӡом. Избанзар, уа амчра иаҵоу даҽа мчрак ыҟоуп уа. Уа даҽа, ишԥасҳәари, исырԥшӡарц, даара исырԥшӡарц сҭахуп, аха даҽа гмыграк аҵоуп уа. Иаҵоу зегьы ибзиаӡаны ирдыруеит, убри аус ауит. Абри ҟамлароуп. Аизарахь иалаҳхуама, Аԥснытәи аизарахь, араион еизарахь, ақалақь еизарахь апрезидент далаҳхуама? Иҳамбеи ҳара абыржәы иаҳхысыз апрезидент иалхраан, али-ԥси рыбжьара аус зуз, шаҟа процент рыла ишьҭыԥаз? Аҵарауаа ирҳәоит, ари аԥышәа иднарбахьеит, аҭҵаарала ишьҭыхуп. 5 процентк иреиҳаны 10-гьы ыҟаз алхҩы иԥсахӡом игәаанагара. Ара шаҟа процент рыла ишьҭыҵыз жәбоит. Уи аҵыҵӷәы даҽакуп, уи арыцҳара ахьӡуп. Иҟалаз. Изакәанаҳтәыз арыцҳароуп. Абарҭ рҩызцәа рыцҳарақәа ҟаланаҵы аҳәынҭқаррагьы ҳзеиҿкаауам, аԥсуа жәларгьы насыԥ дууп. Азакәани азини зегь раԥхьаӡа иргыланы аус ауроуп иааиуа. Амчрақәа ааихшаны, баб, абри уара иудуп, абри уара иудуп, абри уара иудуп, аҭакԥхықәроуп уара иудуп. Иахьазы иҳамоу аҭагылазаашьа ҳамоуп. Уажәшьҭан иахәҭоу ҳаԥхьаҟа шьаҿақәак рыҟаҵара, ҳтәыла ахада ҿыц иалхра, анаҩс аҳәынҭқарра арҿиароуп. Иахьатәи аамҭазы иҳамоу аҭагылазаашьаҿы еиуеиԥшым аполитикратә мчрақәа, урҭ жәаҳәарада имаҷӡам ҳара ҳтәылаҿы, рхымҩаԥгашьа зеиԥшразарои аполитикцәа? Хымԥада, аполитикцәа, аха араҟагьы иалхтәуп аполитикцәа ҳәа ззуҳәаша. Аҳәынҭқарра аус, хымԥада, аҳәынҭқарратә политика аус азызуа. Политикцәоуп азакәан аԥызҵо ауаа, политикцәоуп апрезидент икәша-мыкәша иҟоу, политикцәоуп апартиа аус азызуа, хадацәас иамоу, аҩныҵҟа аполитсовет иалоу, ара рхыԥхьаӡара рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы салагарц сҭахуп аиҳаб иахьынтәи. Еиҳабыс Аԥсынра иалаҳхуа иахьа. Зегьы здыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Иҟоуп убарҭ рҩызцәа аҳәынҭқаррақәа, амузыкаҭҵааҩы президент дахьыҟоу. Уи иаанагаӡом, уи атәы издырӡом ҳәа. Аурысцәа ирыдыркылаз жәак ыҟоуп, уажәы уи ажәа зегь аҵанакуеит, менеджер ҳәа, аиҿкааҩы. Аԥсны алахьынҵа зчаԥарц згәы иҭазкыз, аиндаҭлара аполитикатә қәԥара иааираны иҟоу ахь инеиуа, деиҿкааҩызароуп. Идыруазароуп Аԥсынра иаҭаху, раԥхьа иҟаҵатәу, уашьҭан иҟаҵатәу, ашьҭахь иҟаҵатәу, ахәыцуҩ ду, аполитик ду, Великобританиа реиҳабы Черчилль иҳәон: аполитик иашаҵәҟьа ҳәа изуҳәароуп издыруа уаҵәы иҟало. Уаҵәы ашьҭахь иҟало, мчыбжьык анаҩсан иҟало, мызк анаҩсан иҟало, шықәсык анаҩсан иҟало здыруа. Аха урҭ акгьы аныҟамла, ибзианы идыруазароуп изыҟамлаз. Ари сара Черчилль иаҳаракыра аҟынӡа иҟоу Аԥсынра дшаҳзалымхуа, дышҳамам здыруеит, аха имгәыӷкәа иԥсхьада, зыхшыҩ еибаго, иҟаҵатәу здыруа. Нас урҭ зныкымкәа, рҩынтәымкәа телехәаԥшрала иаабап. Анцәа иҳәаат, абри инеиуа гәыԥҩык рахьынтәи ажәлар далырхуа зеиҳа еиӷьны издыруа Аԥсынра иаҭаху. Реиҳа еиӷьны издыруа абри иаҭаху аус аиҿкаара. Абри аҩыза даҳзалхыр, иаргьы Анцәа дҳаҭәеишьар, Аԥсынра аҳәынҭқарра лахьынҵа бзиахап ҳәа сақәгәыӷуан. Ҳаиҿцәажәара ҳаналагоз, хшыҩзышьҭрак аҳасабала ишәҳәеит, иахьатәи аамҭазы ажәлар рҿы абри агәкаҳара ыҟоуп ҳәа. Жәаҳәарада, уи азы еиуеиԥшым амзызқәа ыҟоуп, уигь ҳамӡароуп. Амзызқәа ируакуп, иаҳҳәап, хаҭала сара лассы-лассы исаҳалоит ажәлар рҟынтәи, даҽазнык уажә иалаҳхуа атәыла ахада ажәлар рацәазы дгыло, ауаҭахы дызмоу, аҩызцәа, ақәлацәа уҳәа убас иҵегь абри афактор ауп еиҳараӡак ҳтәылаҿы аԥыжәара змоу ҳәа. Шәа шәгәаанагара зеиԥшрои абри аганахьала, насгьы ас еиԥш иҟоу афактор акәзар аԥыжәара змоу, иабанӡаҳалшо ҳара аиашаҵәҟьаны иара атәыла ахадара зыхәҭоу, изықәнаго аԥышәа змоу иалхра? Иҳалшома? Абри агхақәа ртәы анаҳҳәоз, ари агха мацарам, ари рыцҳара дууп. Ажәлантә, агәыла, ауа, аҭынха, аҵара ицҵон, ҳаицыҟан џьара, ҳаибабон џьара ҳаидтәалан, ҵәыцақәак еидаажәылахьеит. Абарҭқәа зегьы аполитика аусураҟны иахәо усым. Ацхыраара ҟауҵарц уҭахызар, ухы иархәа убырҭ. Убри аан аԥсуара ҳацәхьамҵроуп ҳамҳәеи? Аԥсуара иаҵанакуа даара ирацәоуп. Аԥсуара иаанагаӡом амҽеира ҟаҵаны ууа уҭынха уеиҵәахуа. Аԥсуаа ирымҳәо, уажәахьыла иԥысҟоит. Даара пату уқәсҵоит, аха иуҳәо иашам. Ажәытә абырзенцәа ирҳәон. Уара даара пату қәҵарыла уцәажәоит, аха агаӡара аиааира геит уҿаԥыц аҟны. Абас ианыҟала, ари чмазароуп. Дуазар, дуҭахызар, уидгыл, уивагыл, иулшо зегьы ҟаҵа уицхраарц азыҳәан, амала убри дахьууа мацара азыҳәан акәым. Убри аҟынтә уара ууа уҭаха дхьысҳазар, уи дымгылан, даҽаӡәы уидгыл изықәнаго. Абас аныҟаҳамҵа, дсыуоуп, дысҭынхоуп ҳәа ҳандәықәла, ари аҳәынҭқарра аус, ари урысшәала исҳәоит, родоплеменная связь. Ари аҳәынҭқарра аформа ԥылаанӡатәи 5-6 нызқь шықәса раԥхьа иҟаз еидгыларатә формоуп абри. Ари рыцҳаратә формоуп. Ари аус амуроуп иахьа. Избанзар, еиҳабыс уара иалухуа, аҭахызар дуаӷаз, аҭахызар, нас, дзусзаалакгьы. Амала угәы иаанагозар абри Аԥсынра дахәҭоуп ҳәа, егьа дуҭахымзаргьы уивагыл, абри ауп аҳәынҭқарра ахәыцра. Ари аԥсуара ҵнашәааӡом, ари аԥсуара ӡырзго усуп. Даҽа гәаанагарақәак реиҿагылара ҳалацәажәар сҭахуп. Ганкахьала ирҳәоит, уажәы ҳҳәап, кандидатк уи иҟаз аиҳабыра рхаҭарнак иоуп ҳәа. Аҩбатәи акандидат иаагозар, иара аппозициа рганахьала ицәырырго, ус ажәа иалаҵаноуп ишысҳәо уажәы, аӡәы хаҭала иӡбахә сымаӡам. Уигьы атәыла аиҳабыраҿы дыҟан, иҟаиҵахьоу ҳбахьеит, илшогьы ҳбахьеит ҳәа зҳәо. Ахҩык ахԥатәи даҳҭахуп, иҿыцуп џьара аӡәы ҳәа зҳәогьы убоит, жәаҳәарада. Аха ари иҿыцу ҳәа анаҳҳәо, иҿыцу аҿарацәа рҟынтәи, аҿар ирылиааз, абиԥара ҿыц ҳҭахуп ҳәа зҳәо, аха абиԥара ҿыц аԥышәа игуп рҳәоит. Нас ишԥаҟаҳҵари, аԥышәагьы иманы, дагьҿыцны, Аԥсны иахәаша зегь рыла деиқәшәаны дабантәааҳгари? Ишԥаҟаҳҵари, дышԥалаҳхри ахада ҿыц? Дабаҳаԥшаари? Дабаҳаԥшаари? Еиҭах исҳәоит, акгьы згым аӡәгьы дыҟаӡам, зегьы здыруагьы аӡәгьы дыҟаӡам. Ақәыԥш даагар, акы иқәра наӡом, апрезидент рахь уаҩы 15 ихыҵуазароуп, 25 нас иҭышәынтәалоуп уаҩы шьҭа. Аха 25 шықәса зхыҵуагьы иԥышәа маҷуп ҳәа зҳәо дубап. Хымԥада, хымԥада. Зегь раԥхьаӡа игылазароуп идырра, иԥышәа, иполитикатә ԥышәа, идунеихәаԥшышьа Аԥсынра аҳәынҭқарра аргылара аганахьала. Имоума агәаанагара? Имоума азнеишьа? Идыруама азнеишьа ишеиҿкаатәу, ишыҟаҵатәу? Аԥышәа иабаиауеи? Акы аполитикатә партиа, ҩба аҳәынҭқарра аганахьала аусура, хԥа аҵарадырра аганахьала аусура, ԥшьба експертк иаҳасабала аусура, аха аполитикахь зхы зырхо ауаҩы иаалырҟьаны иааӡара цәгьоуп. Дузааӡаӡом иаалырҟьаны шықәсык ала. Абарҭ аиҿкаарақәа иҟоу, ачынуаа иҟоу, абас аӡә далхны дырбозар, хымԥада, далкааны дӡыргалатәуп. Ажәлар дырдыруазароуп, ажәлар ирзымдыруа шамахамзар дузалхӡом. Иқәгылара, ицәажәара, аԥсуаа ирымҳәо итәашьа, игылашьа, абарҭ зегь рыла дырбалароуп. Ара телехәаԥшра ыҟоуп, арадио ыҟоуп, ажәлар рҟны анеиааира ыҟоуп, аполитикатә партиақәа русура ыҟоуп. Абарҭ зегьы ихы иархәаны, рхы иархәаны дӡыргатәуп, дааӡалатәуп, дыхьчалатәуп, изҳәаз еиԥш, днагалатәуп аҳәынҭқарра аус ахь. Аӡәы, ҩыџьа, хҩык иаҳҭахқәоу, аҳәынҭқарра иахәҭоуп ҳәа ззаҳаԥхьаӡо. Еиҭахгьы исҳәоит, аполитика ааӡара даара, аполитик иааӡара даара аамҭа аҭахуп, даара ачҳара аҭахуп, даара ҟазшьа бзиала, цәаҩа бзиала, маршәак рыла, патуқәҵарыла еиҿкаалатәуп абри аус. Шәара аполитологцәа заанаҵтәи шәазгәаҭақәа рыла иаҳҳәозар, ус еиԥш иҟоу аполитик ҿыц, ус еиԥш иҟоу уажәаԥхьа хадас иҟамыз, мамзаргьы умак иаҳамбац ауаҩы дҳауран дыҟаӡам уажәтәи алхрақәа раан. Усума? Уи, анцәа иҳәаат, ҿыцк дааины даақәгылаха. Исыздырам, аԥеиԥш алацәажәара еснагь ицәгьоуп. Иҟалаша аҳәара цәгьоуп еснагь, избанзар аполитикатә хҭысқәа есҽнакәым, иассааҭ, иасминуҭ убриаҟара рҽаԥсахуеит. Иҟалаша заанаҵы аҳәара даара игәаӷьуацәоуп. Сара сганахьала дызбарҭаӡам. Аха еиҭах исҳәоит, гәык-ԥсыкала сидгылоит, гәык-ԥсыкала абжьы исҭоит. Ииҭаху идыруа, Аԥсынра иаҭаху здыруа, убри аус шеиҿкаатәу здыруа, убри аус шымҩаԥгатәу здыруа дааиуазар, хымԥада, аҿар рҟны аус зуеит, аҿар еизызгоит, сыуаажәлар агитациа рзызуеит, убри аҩыза дызбозар, анцәа иҳәаат, убри аҩыза даабо, дааиуа. Ҳтәыла ахада иеиҭалхрақәа рҽазыҟаҵара шԥахәҭоу? Уи аԥсуаа хаз ҷыдала иԥаҳҵома? Иҟоуп иара аформақәа. Акы, уи нас азакәан раԥхьа иаԥырҵеит, уи нахыс иалагеит алхрақәа. Асиақәа рыҟаҵароума, агитациоума, апропагандоума, акьыԥхьоума, рекламоума, урҭ зегьы, зегьы, уи официалла ишьақәыргылоу аформақәа. Ишьақәгылоу усуп. Ҳара ҳазнеир шԥаҳахәҭоу, ҳара хаҭала, ажәлар, аполитикцәа зегьы ааидкыланы? Ажәлар зегь раԥхьаӡа иргыланы, ажәлар, аполитикцәа, нас ани аҵшьы иҟарҵо, сара сганахьала, уара иурҭозар ига, амала изыхәҭоу угәанала, изыхәҭоу абжьы иҭ. Асовет аамҭақәа раан иҟан абыргцәа, усҟантәи аамҭа азыҳәан коробка конфет рызнаргон. Сара алхрақәа раан Москва аҵара сҵон, нас есымша аҿар ҳадрыԥхьалон. Шаҟантә аҭакәажәцәа рахь снеихьаз, аконфеҭқәа рызнаагон, целлофан апакетқәа усҟан Урыстәыла асовет ҳәынҭқарра азыҳәан ишпроблемаз жәдыруеит, абарҭ рызнаагон, лафҵас абарҭ наагон, даргьы алаф алырхуан. Аха араҟа мыцхәы-ԥсыцқьа рыла анеира аҭахуп ажәлар ҳганахьала, аполитикцәа ҳганахьала, аҳәынҭқарра азхәыцра, аҳәынҭқарратә хәыцра. Исҭахуп абри анцәа ирылаиҵарц абжьыҭира инеиуа зегьы. Ҩымз рыҩныҵҟала еснагь аҳәынҭқарра иаҭаху ҟасҵоит ҳәа ихы-ихшыҩ зегьы азышьҭны дызхәыцуа анцәа иҟаҵа. Убри еиликаауагьы анцәа дҟаҵа. Атәыла ахада ҿыц макьаназ далҳамхцац, аха ус иҳаӡбахьеит, дарбанызаалакгьы уи изы иуадаҩу аамҭоуп, раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа, ҳәарада, иуадаҩхоит ҳәа. Шәара шәгәанала иарбан шьаҿақәоу раԥхьаӡа акәны иҟаиҵарц ахәҭоу Аԥсны ахада ҿыц? Уи нас ҳара уажәы гәынхәҵысҭала иаҳҳәо усоуп, избанзар ажәлар абри идҵаны инеиз раԥхьаӡа абас сыдырҵан исҳәоит ҳәа макьана аӡәгьы даламгац, далагарцгьы игәы иҭам, излаздыруала, излаабахьоу ала, акызаҵәык нас жәлар еидгыланы иалырхуа ажәлар ахь ааԥхьара ҟаиҵозар акәхап, иаҳхаагахьоу далацәажәозар акәхап, зныкымкәа рҩынтәымкәа ажәлар еицҿакны уаҳҭахым ҳәа агәаанагара ҟаҵаны еиҿыркааз аусқәа ибарҭоуп. Убри аҟнытә даара, даара, даара сақәгәыӷуеит инеиз, инеиуа ауаҩы абарҭқәа даарылацәажәаны, агәра шәсыргоит ишыҟасҵо акәымкәа, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь салагоит абри аус, амчқәа еихшаны аҭакԥхықәра сымацара сакәымкәа. Абарҭ амчрақәа иҟоу зегьы ироуа, ҳаицҿакны аус еицаауа, аус жәу, шәус пату ақәаҳҵоит, пату ақәызҵаша аиҳабыра рахь инаагоит, ачынуааи шәареи шәеимадазарц ҳҭахуп ҳәа, нас уи ииҳәаша рацәоуп, сара уажәы ахшыҩ зсырҵо ҳәа уаҩытәыҩса дыҟаӡам, уахь инеиуа иара ииҭаху идыруазар акәхап, ииҳәашагьы агәра ганы сыҟоуп, идыруазар акәхап, абас сгәы иаанагоит, абас иҳәап ҳәа. Ҳаиҿцәажәара хыркәшауа аҵыхәтәантәи азҵаара шәысҭар сҭахуп. Аполитикатә кризис ҳәа ҳазҿу, абри акризис алҵразы иарбан шьаҿақәоу иахәҭоу иахьазы, иара алхрақәа рҟынӡа даҽа ҩымз роуп ибжьоу, аха ҩымз рыҩныҵҟа аҳәынҭқарра аԥсҭазаара иацнаҵалароуп, анаҩстәи ашьаҿақәа ҟаҵалатәуп, иааидкыланы иаҳҳәозар, иҟаҵатәу иахьа? Иҟаҵатәқәоу рацәоуп, нас ҩымз рыҩныҵҟа иагьмаҷӡам, егьырацәам, аха иагьмаҷым. Акызаҵәык, нас, телехәаԥшрала иаабо, ирҳәо аиҳабыра, абыржәы ааскьа Жәлар Реизара аиҳабы ииҳәаз даара сгәы снархьит. Абра џьоук ныҟәоит, асиақәа ркуп, ани дамх, ари даҭ, ари дарҭеит, ари дарҭеит, ари дарҭеит. Макьана аиҳабы дҳаздырӡом, ихьӡала џьоукы аус руеит. Ари иаҳҳәаз зегьы башахоит, абри ҩымз рыҩныҵҟала абри амҩа иқәлар. Насгьы дасу аҭакԥхықәра ҳамҳәеи, абри иҟалаз, уи сара исҭахӡам, абри ихаран, абри дақәыршәатәуп, абри ихаран, абри дақәыршәатәуп ҳәа, аха алкаақәа ҟаҵатәуп. Уара изыԥхьаӡоз шаҟаҩ абжьы рҭиз? Уқәгьежьааны уажәы урҭ иашам уҳәеит. Уара аӡбаҩ, усҟан ииашоуп, нас ииашамхеит. Арҭ рхы иқәыкшаноума азакәан ахь ишнааго? Аҭакԥхықәра абаҟоу? Азин апату абаҟоу? Азакәан анагӡара абаҟоу? Абас идәықәлар, ҳаицәамхозар, мҩа бзиак ҳазнылаша збом. Абри ҩымз рыҩныҵҟала иаанкылатәуп зегьы. Ари еилызкааша апрезидент иуалԥшьа назыгӡо, апарламент, аӡбара, абарҭ зегьы иааныркылароуп, мамзар ҩымз рыҩныҵҟала иаамыз зегьы аамыхны дара ртәқәа ақәдыргылоит. Дара зусҭцәагьы ҳаздырӡом. Уара аӡәы ихьӡала иҟауҵоит, аха уи далырмхыр. Нас уа шәылақәа кны иҭибахра шәалагома? Абри сара сгәанала даара иҽеим политикатә, ари политика узҳәаӡом, ари хамакәачроуп, ԥсуаҵас иуҳәозар. Аполитикахь иурхар, гаӡаратә политикоуп, мҽеиратә политикоуп. Аполитика ҳақәныҟәароуп, азакәан ҳақәныҟәароуп, азин ҳақәныҟәароуп абри ҩымз инхаз. Ҭабуп даараӡа, аинтерес ду аҵан ҳаиҿцәажәара, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит даҽазнык, уаха аамҭа ԥшааны ҳдырраҭарахь шәахьымҩахыҵыз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, уаха абри астудиаҿы ҳшалацәажәоз Аԥсны аҩныҵҟа политикатә ҭагылазаашьа, ҳастудиа дсасны дшаҭаз Далила Аԥлиаԥҳа, ҳаполитолог. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абзиараз.